Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, kestiona média balun ne'ebé gosta halo live streaming de'it duké halo entrevista ho fontes ba eventu sira durante ne'e iha terrenu. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hato'o preokupasaun ne'e bainhira abertura formasaun literasia mediátika, mudansa klimátika no reportajen munisipál, kinta-feira ne'e iha salaun Fokupers Farol, Dili. Nia parte la bandu atu média sira halo live streaming iha terrenu, maibé iha vantajen no desvantajen husi live streaming ne'ebé média sira halo ba kualkér atividade ka eventu. Tanba ne'e, governante ne'e husu ba média online sira ne'ebé mak baibain halo live, sira bele halo live iha eventu serimoniál ruma, maibé di'ak liután bainhira halo mós entrevista ho fontes. Dala barak hanesan iha televizaun ou média konvensionál sira, hanesan televizaun, rádiu, imprensa, jornál sira. Sira dala barak halo bolu dehan stand up. Jadi, televizaun halo stand up. Sira halo reportajen ne'ebé diretu. Ita-nia plataforma online sira ne'ebé iha, TV online sira ne'ebé iha, dala barak sira halo barak liu live streaming. Live streaming ne'ebé halo. Ha'u sempre hatete katak live streaming ne'ebé ita halo, ne'ebé dala barak la'ós de'it iha nia vantajen ne'ebé di'ak tanba ita halai ka atualiza ita-nia informasaun. Maibé dala barak mós iha nia desvantajen. Desvantajen mak saida? Desvantajen mak bainhira ita halo transmisaun direta iha, liuliu plataforma online sira halo streaming, live streaming. Dala barak buat ne'ebé ke loloos labele sai iha momentu ida-ne'e. Entaun dala barak sai tiha. I dala barak bele mosu konflitu ne'ebé bele mosu tanba ita-nia live streaming. Tanba ne'e iha situasaun sira hanesan transmisaun direta husi médias konvensionais ou plataforma dijitál sira, dala barak iha hanesan, por ezemplu, diretór informasaun ka xefe redasaun, dala barak nia tenke atensaun oinsá mak bele define iha asuntu ida ne'ebé mak nia bele halo live streaming, ou nia halo transmisaun direta, iha asuntu ida ne'ebé mak nia presiza halo edisaun. Nia tenke edit molok nia fó sai. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.